Di stasiun kecil yang tenang, seekor kucing oranye selalu duduk di tempat yang sama. Dulu di sini, ada seorang anak laki-laki yang sering datang dan mengelusnya setiap sore. Tapi hari berganti tahun, dan anak itu tak pernah muncul lagi. Meski begitu, kucing itu tetap menunggu, di bawah langit yang sama, di peron yang sama, dalam diam yang sama. Hingga suatu sore, sebuah kereta berhenti. Dari pintunya, seorang pemuda turun. Tatapan mereka bertemu, dan waktu seakan berhenti. Kadang, cinta dan kesetiaan tak perlu janji besar, cukup hati yang tak pernah lupa.